Mise Catherine Martin. Seo gá scéal déag na Nollaig, agus tám chun scéal de chuid áine ní glynn a léamh. Cá rabh sé. Bhí sé an a réir agus muid ag teachtasteach ón glós. Nar cahamar gá uair a cloig á dhéanamh. Líthróid mhór sneachta don corp. Líthróid eile in airde ar an gceann sin mar cloigeann. Caréad ón giste dá chrón. Clucha beaga bídeacha ón neardaín cúil dá bhéal. Sean hata ar a thug dadódún. Scarf sa a cud féin hart timpeall ar a bhfuinéal. Nar glacamar picture. Mise agus ma grithar taobh leis agus gaire clucha ar siúd. Nar cur mo wami na picture ar na man chu síalta le go bheiceach mai antíní iad. A wami ar sa mise. Tar an seo. Tá sé imethe. Céir atá imethe. An fearr sneachta a rinne mar inné. Níl sé le feiceáil áitear be. Tá tú ag mágú fum ar sa mo wami. Ní éadach sé a bheith láite có tapa sin. Níl sé láite. Féic amach an inneog. Tá sé imethe. Déice mar beirt amach an inneog. An sin dos clia mar an doras. Bhí gach áit fós faoi bhreat bán sneachta, ach ní raibh táis ná turais gar an bhar sneachta. Ba an sin a chanice mar na lurag crise sa sneachta. Lurag, mhóra, bhána. Ba léir nar bhain siad le duine ná le handmhí ar bith. Thosaí mar á leanúint. Níl an scéal créicnithe go fóil. Is féidir leatsa an cuid eile den scéal a scríb. Is fuútsa tá sé anois. An féidir leatsa an scéal a chríochnú, chur de hauliacht ag obair agus bíag scríb.